Bondo de pharkha, kit bai de ri pha de. Oro si sangkara borok nai bina riyang thangkha. Belai kheno khairokma sincha Sri Shankaracharya Cancer Hospital o Sanjana Debbarma no treatment ririna hinwi ah jagao twlangmani. Joto Tiprasa lukurokni chubachu tei suribung bai ah jagao twlangmani, phiyaba ah jagao thangmani yagulo bono treatment rinani bagwi soiliya, admission narwkliya. Ah jagano hoite kubuni cancer hospital o refer riwi rohorkha. Tei oborokno twino Bishal, chini dara Bishal belai kheno muktwi kwlaijak, ah jagao no mokol muktwi kupulung khlaiwi dukhu nangjagwi tongkha. Joto Tiprasarokno kha kalai tonglaimani je Sanjana tabuk hwnkha hinkhe Hyderabad Cancer Hospital o kaham treatment manwi no hamwi phaisiwano tei lukurok je rang chubamani oboni through twino bo kaham khlaiwi hamwi phainani wngthun hinwi lukurok bo surilaino tonglaio. Phiyaba suddenly obo kahai news khwnai rwui lukurokni bwkha belai kheno baijak. Hinkhe tabuk suk jora ah jagao admission narwkliya wngmani yagulo bono tabuk boro bo admission khlaino tei boro bo treatment rino oborokno twiwi kunu update riyakho. Hinkhe jotono suridi mwnai Sanjanani bagwi jate bo kaham hospital o treatment rirwi kaham khlaiwi hamwi phainani wngthun. Admit narwkliya. Horo puila o chwng admit hin phaimani no. Siya mwtai rok se saima sira mo. Chwng tai kono satai kwrwi kha kok. Kok se saimaliya. Bini bagwi just prayer simi se nango chwng. Kok bondo de pharkha, kit bai de ri pha de. Oro si sangkara borok nai bina riyang thangkha. Hai phano bwkha baina kwrwi, please, bini bagwi se prayer khaibai di, chini kwrwini bagwi. Oro nasna rwliya chwng aswk expensive hospital phaima chwngkha tabuk. Kit bai se refer ri rohorkha. Obono je mantwi kisa mwtaini thani chwng surina nango. Jara donation khainai rokno please kisa ani thani koimung nok kisa stop khai toni gra de. Chwng jephuru nang nono sanai. Obono update tai. Chwng je doctor kok samani omo sakha, sawi doctor chwngno chwng inform khaikha, dukhojonok kok. Jora Sanjanani bagwi jora help khaikha jotono hambai. Tamoni bini je kwthang tongsa chwng tabuk chubanai, chubalaikha, jotono help khailaikha. Tabuk khe chwng chini salchara chwngno phaikha, Kinbe hospital refer khaina hwnkha, tei somra hai khe treatment je choliya hinwi suda sai rwkha. Aswk do bakya tei Sanjana bagwi bini phiya kwthang tongsa.